Barini mwkhwtwng thaikwtwng dera rimung kitingwi nukhung khungnwini bisingo mar khe bulailaimani koktwma kasakha Phulbario. Kubuni nokni musuk tei kubuni nok kholao habwi mwkhwtwng thaikwtwng dera rikha. O koktwma kitingwi nukhung khungnwini bisingo wngkha yak tisalaimung. Bulaimungo sak dukhu mankha khorok bwrwi. O koktwma kasaphaikha Uttor Tripura Churaibari thanani Phulbari Gram Panchayat ni moddo Phulbari 4 nong ward amchaio. Koktwmao saimankha lai thangjak tang salo phungo nogo musuk habwi mwkhwtwng thaikwtwng rok nosto khlai rimani dera rimani. Obo bai kok banglaikha nukhung khungnwini bisingo tei yak tisalaimung bo wngkha. Tei sak dukhu mankha khorok bwrwi. Aboni yagulo patima thaio phai sokpaikha Prem Tola hor bwthanai Brindia rok. Sak dukhu mannai rokno khosawi Kodamtola sakham nogo twlangwi thanglaikha. Sak dukhu mannai rokni mung Mohammad Ashuk Ahmed, Mohammad Khurshid Ali, Swapna Khatun tei Sanjita Khatun. Kodamtola sakham nogo twlangma yagulo borokni halok hamya nugwi borokno taisa Dharmanagar hangkor sakham nogo refer khlai rohorjakha. O patimung rwgwi Mohammad Ashuk Ahmed ni bwsajwk okhora Sajida Khatun saka borokni nogo Arjat Ali ni musuk phaiwi mwkhwtwng thaikwtwng tei phol phoklarok nosto khlai kwlangkha. O kok twiwi sana thangwi bini bwsla nogo phaiwi choprop phaio borokno. Tei chopropjagwi bupha buma tei bini bahanok sak dukhu manrio hwnwi saka bwsajwk okora. 1টা 57 মিনিটে। আমরা তখন গিয়া দেখি তারা দুই পক্ষে শুনছি পিটাপিটি করছে, পিটাপিটি করে তিনজন ঘরের মধ্যে আহত অবস্থা আমরা পাইছি। একজনের বয়স, একজনের নাম হইলো সঞ্জিতা খাতুন, একটা বাচ্চা মেয়ে, 12 বছর, আর একজন মোহাম্মদ আসান আলী আহমেদ, 55 বছর, সমনা খাতুন, 45 বছর। তারা তিনজনে আমরা উদ্ধার করে প্রাথমিক স্বাস্থ্য কেন্দ্র নিয়ে গেলাম। ওদের বাসাটা কোথায় ছিল? হ্যাঁ? বাসাটা কোথায়? হ্যাঁ, হ্যাঁ। বাসাটা কোথায় ওদের? তারা বাসাটা হলো উত্তর ফুলবাড়ি। কত নম্বর ward? Ward number তো ঠিক আমি কইতে পারি না। মসজিদের পাশে।